Südamlikud tervitused. Mina olen Kaia-Liisa Reinut ja soovin sulle tere tulemast Valguse kanalile. Ja täna me räägime rahast. Kui see fakt ainuüksi tekitas sinus nii-öelda vajaduse kulme kergitada või tekitas mingi ebamugavustunde või isegi viha, või segaduse või sellise nagu küsimärgi kuskil sinu sees, siis ilmselt sul on vaja seda informatsiooni väga kuulda. Nimelt, kui sul tekkisid need sellised tunded sisse, siis sa ilmselt ei ole aru saanud sellest, kuidas see maailm toimib. Ma ei mõtle füüsiliselt, ma mõtlen energeetiliselt. Ja seda, et kõik siin maailmas on energia, kaasa arvatud raha. Ja et sa pole võibolla aru saanud sellest, et mis energia rahal on. Rahaga, jaa, ma olen täiesti nõus, kui sa ütled, et rahaga saab nii palju halba siin maailmas teha. Jah, saab küll. Ja on tehtud ja püütakse veelgi rohkem teha nii-öelda tumedate jõudude poolt, aga see kõik lõpeb. Ja mida ma tahan siin kohal öelda, et rahal kui sellisel on potentsiaalne energia. See tähendab seda, et sellel on loomisenergia, loomise vägi ja sellega võib teha sõltuvalt sellest, kelle käes see on, kas väga palju halba või väga palju head. Ja kõik sõltub sinu eesmärgist ja nii-öelda võimest luua. Kui sa ei tea, kuidas teadlikult luua, siis soovitan sul seda õppida. Ja kui sa ei tea, kui sa kõiki neid asju raha kohta ei ole endale teadvustanud, siis ma väga soovitan sul ka seda õppida. Mul ei ole nalja pärast internetikursused, mille pealkiri on, üks on raha on armastus ja teine on teadliku loomise protsess. Sest ma näen, kui paljudel inimestel on probleeme nii-öelda küllusega, külluse loomisega. Ja üks põhilise põhjusi on see, et me ei tea, kuidas luua küllust või mis üldse tekitab küllust. Ja mis, sest me elame enamuse aja vales energias. Me elame enamuse aja hirmus ja hirm loob puudusteadvust. Ja teine on, meil on täiesti teadlikult õpetatud valet vaatenurka rahale, ehk siis negatiivset suhtumist. Selleks, et see looks meile negatiivse energia, negatiivsed tunded seda, mida tumedad jõud saavad siis millest toituda. Kolmas põhjus on see, et sa ei tunne võibolla universumi seadusi. Kuidas asjad töötavad? Ja 70% on inimestel takistavaid uskumusi üleüldse maailma ja raha kohta. Ehk siis ja üks põhjus võib ka olla see, et kõike seda teades sa olimata sellest ei tea ega oska raha energiaga, raha kui sellisega, rahaga kui energiaga ümber käia. Ja sa ei oska kasutada võibolla teadlikult seda kahte kõige olulisemalt raha energiat. Et kõigest sellest ma räägin internetikursusel raha on armastus. Me räägime sellest, kuidas raha on üldse tekkinud ja miks see selle meie reaalsuses on tekkinud. Sa saad teada, esiteks sa saad täieliku mõistmise universumi energeetilisest ülesehitusest ja ka universumi energiatest. Saad teada universumi tähtsamatest loomisseadustest ja sellest, kuidas see igapäeva elus meil toimib ja toimub. Ja saad isiklikult tunda, nagu ma ütlesin, et kui sa veel ei pole teadnud, et raha on armastus, armastuse energia, siis sa saad seda isiklikult kogeda ja tunda raha energia olemust. Sõltumata sellest, milline on sinu uskumus olnud siiani. Ja kõige tähtsam sellel kursusel saad teada, millised on sinu suurimad takistused rahalise külluse kogemusel. Kogemisel see on eelkõige sinu suhtumine ja teine on sinu uskumused.
ja saad teada 7 kõige tähtsamat tegevust rahaga ümberkäimisel. Nii et kui see asi sind kõnetab ja nagu ma ütlesin, kui see kogu see informatsioon tekitab sinus viha või sellist küsimust või sellist ebamugavust tunnet, siis on sul seda nii väga vaja, sest see muudab sinu elu päris tõsiselt. Ja kui sa soovid, siis interneti kursus Raha on armastus on minu kodulehel kaialiisa.com /e-koolitused/internetikursused. Ehk siis, kui sa lähed minu kodulehele, üleval ääres on selline nii-öelda, kuidas ma nüüd eesti keeles seda välja, on menüü, üleval ääres on menüü ja seal menüüs on selline leht nagu sündmused ja sündmuste lehelt lähed siis vajutad seal. Seal on kaks varianti. Kaks varianti, sealt valid siis interneti kursused või õigemini e-koolitused ja sealt esimesena interneti kursused. Ja sealt nimekirjast kõige lõpus on kursus Raha on armastus. Nii et ja isegi kui sa seda arvad, et sa tead, siis ma soovitan sul seda see kursus läbi teha, sest sa võid leida endale väga palju uusi asju, mille peale sa pole tulnud või mida sa pole teadnud. Nii et soovin sulle külluslikku elu. Kohtumiseni.